السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزولي كراتين كيراكوينا دي تولينا كثورة ديال لاشين كيكاستاز. اليوم هي البنات رايحين نديرو معكم اروز بالحوت. دونك هسا كيفيق شيشينا نخميت كنت اروز سلحوت. دونك ديريكتومون نبداو على بركة الله بلي زانغريديون. نسحقو بصلة مسكرفجة كما راكم تشوفوا، نسحقو زرودية مقطعة دي كوب مع شوية فلفل حار، ونسحقو طماطم ثاني مقطعة دي كوب، ونسحقو رز بيان سور ارز، وهذا فلفل ثاني مقطع صغير، وهذه الدرسه وجدناها باه نمارينيو بها الحوت تاعنا. فيها شويه تاع بصل، شويه تاع ثوم، شويه تاع معدنو، شويه تاع الكمون، شويه تاع فلفل اسود، وشويه تاع فلفل احمر، وبيان سور نسحقو رشه ملح، وبالتاكيد نسحقو الحوت تاعنا كما راكم تشوفوا فيه. نطويناه نقيناه ونحينا له كامل هذوك الشوائب تاعو. Coucou tout le monde, bienvenue dans ma chaîne Kika Stars. Aujourd'hui, je vais préparer avec vous du riz avec du poisson. Donc directement, on va commencer par les ingrédients. On a besoin d'un oignon râpé bien sûr, d'une carotte coupée des cubes, du poivron rouge, bien sûr ça pique. On a besoin d'une tomate coupée des cubes, bien sûr du riz. On a besoin de dersasa, on la prépare bien sûr en mélangeant du poivron rouge, du ail, l'oignon et du poivron noir, une pincée de sel et du curcuma. On a besoin aussi de poivron vert coupé des rondelles, une pincée de sel et bien sûr notre poisson on l'a bien nettoyé. Donc البنات ديريكتومون نبداو على بركه الله. الحاجه الاولى اللي نديروها سي كو نديرو الدرسه هذيك اللي حضرناها نديروها كوم ماريناد على لي بواسون تاعنا. فوالا كما راكم تشوفوا. دونك هذيك شينا نخدم لا ماريناد ديال الحوت ديالنا. Donc comme vous voyez, on va y appliquer notre marinade sur notre poisson. Voilà. On va y appliquer du sel. Donc نديرو رشة الملح تاعنا. Et puis maintenant, ce que on va faire, c'est que on couvre notre poisson avec du film alimentaire. Voilà, comme vous voyez. Concernant les gens qui vont me poser la question pourquoi je parle en français, tout simplement parce que Tata Suzy me regarde, elle ne comprend ni la langue kabyle, ni la langue arabe. Donc évidemment, je vais lui faire plaisir et je vais parler en français pour qu'elle comprenne. Aussi pour tous les francophones, ils vont comprendre. Et bien sûr, je profite l'occasion à passer toutes mes salutations pour tous qui me regardent aujourd'hui. Et je passe un très grand coucou pour Tata Suzy, je l'embrasse très fortement. Donc تقشيشين يا البنات dans une cocotte كما راكم تشوفوا نديروا شويه تاع زيت زيتون ونزيدوا عليها شويه تاع بصل كما راكم تشوفوا. فوالا زيت زيتون ولا زيت نباتي كما حبيتوا. نزيدوا عليهم الزروديه تاعنا مقطعه دي كوب مع شويه تاع الفلفل الاحمر باه يمد لنا شويه تاع الحراره. فوالا نزيدوا الطوماطيش تاعنا، الفلفل ثانيك، والدرسه اللي بقات لنا داخل لو ريسيبيون. Voilà. Donc comme vous voyez, on ajoute dans une cocotte, on va mettre de l'huile d'olive ou bien de l'huile sans goût. Voilà, et on ajoute notre carotte coupée des cubes, notre tomate coupée des cubes aussi, notre oignon râpé et bien sûr un peu du dersa qui reste dans le récipient. Et puis on ajoute une cuillère à soupe du poivron rouge, comme vous voyez. نزيدو عليها يا البنات ملعقه كبيره نتاع الفلفل الاحمر. حنايا تاني يا البنات واش زدنا عليهم قلت لكم فلفل عكري، وزدنا ثاني لي زيبيس وشويه تاع رند. Donc comme vous voyez, on a ajouté des épices et je m'excuse pour la vapeur. Aussi ce qu'on a ajouté du poivron rouge poudre, ça donne de la couleur et du goût. Et bien sûr, on a ajouté une feuille de laurier. Notre étape maintenant, c'est l'ajout du riz comme vous voyez. فوالا كيما راكم تشوفوا زدنا عليه الروز بعد ما غسلناه. فوالا ودوكا نحركو كلش ونخليوه شويه يتقلى. من بعداتيك واش نديرو رايحين نمرقوها. Donc on va laisser le riz et les légumes cuire bien comme il faut. Après qu'est-ce qu'on va faire? On va ajouter de l'eau tiède. راكم تشوفوا حطينا زيت الكوزه على نار تكون متوسطه، وفوالا شويه كميه تكون لاباس بها تاع زيت. Et puis حطينا البواسون تاعنا باه يتقلى sur un petit feu et dans une poêle. Qu'est-ce qu'on va faire?
on va y ajouter une moyenne quantité de l'huile de colza ou bien ce qu'on appelle l'huile sans goût. Et puis qu'est-ce qu'on va faire? On va mettre nos poissons pour qu'ils cuisent. Ici, comme vous voyez sur la vidéo, notre poisson est bien cuit et bien grillé. Comme vous voyez, vraiment l'odeur, ça sent très bon. Vraiment c'est très délicieux. كيما راكم تشوفوا يا البنات حطينا الروز تاعنا دون زان مول كيما راكم تشوفوا فيه. فوالا ودوكا واش نديرو؟ نزيدو عليه الحوت تاعنا اللي وجدناه معاكم. Voilà. Donc comme vous voyez, on a ajouté notre riz avec sa sauce dans un moule. Voilà, et puis là on va mettre notre poisson au-dessus. Et puis ce qu'on va faire, on va couvrir notre moule avec du papier aluminium et on met notre moule dans un four au degré de 180 jusqu'à 200 degrés Celsius pendant 10 minutes jusqu'à البنات. لحقنا لافين تاع الفيديو تاعنا، لافين تاع الوصفه تاعنا. كيما راكم تشوفوا الروز بالحوت تاعنا راهو واجد كيما راكم تشوفوا فيه، ما شاء الله يشهي ريحه ولا اروع. دوكا نشوفوا ذوق معكم ان شاء الله. Voilà, on est arrivé à la fin de notre vidéo. Merci de m'avoir suivi jusqu'à la fin. Donc, comme vous voyez, notre déjeuner et notre recette pour aujourd'hui est prête. Elle est présente là, donc il nous reste juste de couper une part et bien sûr de découvrir le goût. مشاهدينا الاعزاء، لحقنا لافان تاع الفيديو تاعنا، لافان تاع الوصفه تاعنا. كيما راكم تشوفوا الروز بالحوت تاعنا راهو حاضر معنا، راهو طايب. الروز تاعنا طايب بالمليح كيما راكم تشوفوا فيه، وثانيك الحوت تاعنا ولا اروع، محمر بيان كوم يلفو. فوالا رائحه ولا اروع، وثانيك ذوق ولا اروع. دوكا كليت منه شويه، ما شاء الله ذوق ولا اروع. دونك جيسبر بيان كامل تجربوه. وصفه سهله، ما تسحقش بزاف لي زانغريديون وما تشدلكمش بزاف وقت ثانيك. دونك كيفاش شي نقدر ندير لافان لا فيديو نتاعك نستوى لي نتاع الروز الحوت اثني يوجد فريمون الحاجه اللي مليح. جيسبر بيان تجربهم. Mes amis, je voulais vous remercier d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. Je vous invite à s'abonner sur ma chaîne YouTube, de me faire un j'aime et bien sûr de me laisser un joli commentaire. Donc, يا البنات ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم يتهلا فينا ربي سبحانه. الى الملتقى ان شاء الله. دونك هيروكنا غادي تولينا كثوره اذوني نرجعكم ندير هنا الخير تحضرتي منون ارثوفات ارثي مليليث ما يبغى ربي. Mes amis, je vous laisse, prenez soin de vous, au revoir.